Tamam dostlar, biz yine sizlerle birlikte bir şeyler yapalım dostlar. Free Fire'dan video tüyüldü mü olmaz dostlar ya. Madem bir Free Fire'dan video tüyüldü o mod kut mu dostlar? Ne demeyin Niz bir şey Free Fire'da kılınıyor. Bu doğum günü video tüyüldü Free Fire'dan kılınıyor video tüyüldü lan değil mi? Tüm iyi atma dostlar. Dostlar da biz 5 yaşımızın kasına gittik. 5 yaşımızın ucakta. Ancakta kalk koydu. Негізі достар, мына бірінші мен дейтін әлде бір ұғаз мен дүзеттімін, сосын әлде бір Lamborghini деген бір машинаны тауған болатынмын. Сосын Lamborghini деген машинаны тапқаннан кейін достар, достар, сосын Lamborghini-мен жүргенде Lamborghini-мен біреу атты, сосын достар, тоқтатыңыздар, Lamborghini-мен атқанда көріп тұрғандай мынау көріп тұрғандай машина деген Мәштенің мынандай ағы азайып қалды. Кім қа деп тұрған, қасында машинаң орбен азайып қалғасын. Деген содан кейін барып, ешім мені көрмей тұрғанда, достар, ол мен негізі бірінші рет көріп қалды. Сосын деген, неге анандай әнін көріп жатса ма, анандай ұшақ көрдім. Ұшақ көрдім анандай, достар. Сосын сол ұшақты көргесін, ұшақ деген жерге бір нәрсе тастап жатыр екен. Сосын мен не тастап жатқан болар деп ойланды қасына. Негізі ол кейде мылтықтар тастайды, сол мылтықтар тастаған болар деп мен қасына барсам достар, осындай машина тауып алдым. Осындай машина берген екен достар бізге. Негізі достар, мен мына машинаны алмаймын деп ойлап отыр едім, бірақ алдым достар. Емай зона кімде? Неге менде десеңіздер достар, не? Достар, неге менде десеңіздер, өйткені менде деген жалғыз өзім отырмын достар ойында. Жалғыз мен енді басқа адамдар да бар ғой, просто классик деген бір адамды соло ойнап отырмын достар. Реттен ойнап отырғанда просто соло ойнап отырмын достар. Соло дейтін ойбай пісімді мен атып жатырмын. Давай кит достарға. Айпай, бекер болдым, анжақ камера қысып кетті достар. Достар, жоғарыға қысып кетті қазір мен достар. Анжаққа бекер болдым, дайын келдім үшінде. Жерді метр қойды қазір достар. Тұрсақ па? Кетік жоқсын. Достар, ана ішіне метр құлап жатыр, ана дангерге. Ух, достар, дангер кетті. Кетіп қалды ма шынымен? Кетіп қалды, достар. Анда мотоциклмен біреу келген сияқты. Еш қам депсің ғой? О, өлтірдім, достар. Ең құрғанда бір адам өлтірдім ғой. Е, күш болды ма? Төсім үш болды. Е, давай достар. Мына жерге мотоциклмен бір адам келді. Жоқ, келген жоқ. Наверное, өзі тұрған мотоцикл ма екен. Зона қандай болып кеткен? Зона кетіп қалды ғой. Қызыда нәрім болып көрінген мен достар. Сонда дейтін мұнандай қосалып тұрған мұна әкпар емес, сол көріп тұрсыны. Сол деген достар, сонда. Сонда ішіне кіргеніз достар. Мысал сонда ішіне кірді, қазір мені төрт адам қарап отыр. Мысал мен төрт адам қарап отыр. Сырт жақ қарап отыр, мен деген 5 адам шықпайтын адам ғой. 5 адам бәшем. Мешінеді, бәшім адам өлтіріп тұрсамасын деп, мешін адам шықпайым ғой мен достар. Нәк қарау тұрды шешмен, а? Бәйірді қарау айтет. Әні, қасына өліп шығы достар, тез келсін мен болды. Тез келі жатыр достар. Olsun çizgilsin.
жақсы зона бармай қойшы достар, ұялмай ана жақта бір нәрсе тұр ғой, мына жақта адам бар дейді достар, осы жерлерде адам бар дейді достар, осы жерлерде алыста кішкене, міне жоғарында, ұялмай ана адамға жақындап қалды ғой, өйткені анандай қауіпсіздік белгі жоқ болып кетті. Осы зона деген достар не болуы мүмкін, осы зонаның ішінде болуы мүмкін, көбі зонаға кіреді әйтпесе, зона барына не болып тұрады ғой. Достар, мен бір адам қарап отыр еді, бірақ ол шығып кетті. Айбай, қысылдым қысылдым, өлдім өлдім өлдім, өлдім өлдім, ойбай өлдім өлдім өлдім, өлдім өлдім. Тешке де жоқ мені достар, достар кәбі бізде деген адам ғой, достар бірақ адам шауылдамай қояқшы қорқам мен. Осындай нән жерлерде жүрейік, адам деген деймені осы жерлерде кездесіп қалады достар. Достар айтып осы жерде мүзерлерде ғана жүрейікші. Достар екі адам қалды тек. Нәңгірнәуір. Достар аз адам қалды. Екі адам қалды тек достар. Ән жақта дейді. Осы жақтан аттым. Қалмайды ойсын ба не? Братан қоя ғой. Сен зона қысып кетеді. Братан достар. Достар. Мен ат бастайды. Қаштым. Достар талу керек бізге, талу керек. Өлі қатағанға болып қалдық. Достар, золотой икке көтерілдім. Достар, жақсы сау болыңыздар. Сау болыңыздар.